Akankiwa jilata Delfino Inolaura, jupaxa jiliri jach'a apu mallku, jilata Delfino, jallalla hermano, walik purt'antaxa. Kamisaki jilata Isaac, ya está mayampi jak'acht'asisniktakipuniwa Radio San Gabriel uksaru jilata Isaac, jichhürunakasti también. Ya está irnaqäwimpi charmijaxa, por ejemplo, tantacht'asitawa comandante general de las Fuerzas Armadas uka tuqu, aka cuartel uksa tuquta. Ya está alupachasti khaysa extrancas de OSEX uksankaraki tantacht'asita jilatanakamp. A ver, jallallt'añäni khaysa extrancas de OSEX uksa tuquru, sasini hasta kullakas, jilatas uksan khitinakatix alaqt'askapxi puestonakansa, ya está sapxakirakiw jupanakaxa. Jilata Ino, jallallt'anipxitaya aka extrancas de OSEX uka tuquru, sasin, a ver, también jallallt'añäni kullaka Nelly Isabel, jupasti también, uksanxa ya está aljant'askarakpachaw, ya está sapüru nanakaxa lupintuntipta sasa, ukhamsa, ya está jupanakax sapxakirakiw, jallallt'anipxitätapï Radio San Gabriel sarkas nanakax siemprepuniw isch'ukipti hasta puestonakan. Sasanawa jilata Isaac. Waliki, waliki. Arunt'arakiñäni Río Seco, uka khuri chiqaru, kawkhanti mä Mariscal Sucre, frente a Bautista Saavedra, jay ukhanwa, sapa mara mä Feria de Ramos, mä feria anual ukhama ukan phuqhasiway, jichhas ukhamaskiwa, ukat mayni presidente de la zona, Edwin Calcina, paro de transporte, uka chaq aynacht'ay, hermano, kamachañäni, sasi, walikixarakiwa, tata choferunaka aptawayxapxi, ukat chaq ya está. Jumanakax alt'asiri provincianakata, ya está, kunas Feria de Ramos ukan alt'asiñaxa, ukax como de costumbre utjaski, paro de transportexa askichasxaspan saskan uka aljasirinakax, ¿no? Mayni jilataxa, kawkhatrak apantas, aka na apanipant akax walja, paqallq mara apant, sino arma, yuku yuntampi qhullt'añataki, ¿no? Ukat uka, janirix auto utjitixa, sas, sasaw säna, pero cha, inayas jilanaka purt'anxapañ, mä tradición ukhamaw, jupanakarus arunt'arakiñäni, jilata Delfino waliki, Río Seco tuqin kullakanaka martes, viernes arunaka aljt'asipxi, jay ukham. Chiqasa khitisa, jiwaskama tumpt'asiñäni, arunt'asiñänis wakischixa, arunt'asiñäni, jay ukhama. Jilata Delfino, jumankiwa. Ukhamaw jilata Isaac, quizás un poco ya hasta jichhürunakanxa llakistakjamakipuniw sarnaqataraki. A ver, mä proyecto de ley satänwa, quizás jilata Isaac nayranwa parlakipt'äwitan, quizás jan sum qhanañcht'äwixtan, pero mäkipawitänwa kunasa tierra territorio uka tuq presentatan, ukasti mayja proyecto de ley wakt'atarakïnwa sayasnawa jilata Isaac, a ver, jilat markachirinakamp sipxarakpachawa, kunasa sarantatanxa sasina, ¿no? Ruptura constitucional y ruptura institucional en esta gestión del gobierno en el Estado plurinacional, sasa wakt'ayata mä proyecto de ley, sasinawa nayran qhanañcht'awayasnaxti, hasta pachaki taqatawayxarakistaw jilata Isaac. Entonces, a ver, jilata Isaac, ukatwa mäk'a qhanañcht'añ munta, jaqip jilat kullakanaka, kunarakisti ruptura constitucional y kunarakis ruptura institucional, ukhamaks parlixa, sasa, colerapxakirikispa. Sañ munpach sapxaspay. Ay, ukhamawa jilata Isaac, entonces, a ver, parlt'añäni jilata Isaac, aka ruptura constitucional sañ munixa jilata Isaac, kunapachatix mä presidente, mä vicepresidente, uka ejecutivo sataw, ¿no? Ukanakaxa mä órgano ejecutivo, jupanakaxa mayormente, jupanakax takikipapxi Constitución Política del Estado Plurinacional. Por ejemplo, jichhürunakaxa uñjawitanwa wali takipacha, takikipata Constitución Política del Estado. Maya, y hasta wiphala apaqawayxapxi, pero wiphalasti mä símbolo patrio. Ukatsti apsuwayapxarakiwa decreto por decreto, decreto, uka decretonakampix jupanakaxa janipi aka Asamblea Legislativa uka tuquruxa uñchawikapxitix, aka decretox walikiskit aprobt'apxam sasinax. Sino, ya está jilata Rodrigo Paz, jupaxa ya está, chikaru mas ya está uka decreto supremo firmawixakirakipï jilata Isaac. Entonces, ukatsti también jilata Isaac sarakipi aka ruptura constitucional uka tuqunxa kawkir órgano, por ejemplo, ejecutivo o legislativo, khitinakatixa ya está acaparañ munxi irnaqäwi sasaw si, ¿no? Cha, jichhürunakanxa uñjtanpi aka jilata presidente Rodrigo Paz, jupax irnaqäwinakxa aparawayxipï aka vicepresidente uka tuqut ya está, Ministerio de Presidencia ukaw ya está yatxañ. Ukatxa también utt'ayapxiwa mä viceministerio entre coordinación entre el Ejecutivo, la Asamblea Legislativa. Entonces, aka jilata vicepresidente ukaruxa, yast maysarupi uñtarpäwixapxaraki, ¿no? Ukatxa mayormente quizás jilata Isaac takikipatawa derechos fundamentales de los hermanos bolivianas y bolivianas, janiwa yäqäwixapxiti, ¿no? Mayormente wasürunakasa saskayätaw choferes, uka jilat kullakanakaru janipi arregläwixapxarakisa, janiraki waqaychäwixapxarakisa. Jichha mayasti ruptura constitucional uka tuqunxa jilata Isaac también utjänwa mä acta de consenso firmt'ata aka decreto supremo 5503 ukapacha derogatäk uka. Kunansa ukanxa, por ejemplo, jupanakaxa yast q'alpi apsxapxañapänxa. Janiwa impuesto utjañapänti, jani uraq alaña, jani empoderamiento de los recursos naturales, pero jupanakax janipi phuqhawayxapxitix. Entonces, aka ruptura constitucional uka tuqunxa jilata Isaac, sipi kunapachatix mä presidente o mä vicepresidentex munañaparuk apnaqañ munxixa, entonces ya es una ruptura constitucional, sasapi aka jach'a kamachis internacionales ukanakaxa sarakixa normas internacional, uka tuqun también está ratificado mediante una ley por mediante el Estado Plurinacional, jilata Isaac. Chiqasa wakisiwa aksa tuqita yatiña, amuyt'aña mä ruptura institucional, ruptura constitucional, kunjamasa gobernantes a los gobernados, jupanakaxa gobierno ukhama apnaqapxaspa. Munañaparuki a su antojo o lo que se le ocurre, o jan ukaxa, a ver, aka kamachinakaxa kunatakisa. Constitución Política del Estado, ¿para qué es? ¿Para quién es? ¿En qué momento ukaxa kunapachansa se respeta o se utiliza, se aplica? Amuyt'añatanwa jilata kullaka, ukatwa jilata Delfino jupaxa aka ruptura tuqita yatiyaskistu, amuyt'ayaskistu. Vicepresidente tuqita, decretos uksanakata. A ver, jilata Delfino, juk'ampacha jaqhat'añän, amuyt'ayaskikiñäni, yaqhipaxa jilïr tiyunakax wal yatiñ munapxixa, sañäni personas de tercera edad, ukat yaqhipacha janiw sum katuqkti sipi, aquí, akar jutapxirixa. Ukat jiskt'asir kuna jutapxiri, ukat jumanaka parlapxtax, pero janiw sum katuqkti siya, ¿no? Ay, ya, hermanos, a ver, juk'ampacha yatiyañäni, jilata Delfino. Ukhamawa jilata Isaac, entonces, jichhüru ukanxa mayormente aka ruptura constitucional siski uñjaski ukanxa, mayormente takikipatapi normas y leyes. Mayasti jilata Isaac, a ver, utjiwa mä ley, ¿no? Específicamente los servidores públicos, presidentes, vicepresidentes, alcaldes y gobernadores, obligatoriamente tienen que tener libreta de servicio militar. Pero jichhüruxa, janirakipï phuqhasiwixitix jilata Isaac, ¿no? Cha uka tuqunxa mayormente también aka tema del corte electoral uka tuqunxa jilata Isaac, también jichhüruxa, por ejemplo, jilata Rodrigo Paz, por ejemplo, mä decreto supremompikirakiwa chhijllawixi vocales departamentales del corte electoral, jilata Isaac. Entonces ya hay una ruptura constitucional porque el señor Rodrigo Paz ya no se está rigiendo al normativo de la Constitución Política del Estado Plurinacional. Jichha uka tuqunxa también, por ejemplo, jichhürunakaxa parlapxiwa impuestos de 100 bolivianos, se va a pagar 5 bolivianos por la venta bruta. Uka también, janirakiwa Constitución Política del Estado Plurinacional, uka tuqunxa utjkitix jilata Isaac, ¿no? Entonces, waliwa amuyt'añaxa aka ruptura constitucional uka tuqunxa. Ahora, aka ruptura institucional, kunarakisa ruptura institucional uñt'atax jilata Isaac, por ejemplo, qalltañäni, a ver, vicepresidente, presidente. Uka paninixa jichhüruxa anumpi phisimjamapï nuwasisipkix jilata Isaac. Entonces, es una ruptura institucional. Jichhüruxa, por ejemplo, Asamblea Legislativa Plurinacional uka tuqunxa, por ejemplo, khaysa mä sesión ordinaria uka tuqunxa, asambleístanakaxa, diputados, senadores, jupanakaxa, anjamaw achjarisisipki jilata Isaac. Janiwa mä suma proyecto de ley aprobañap utjkiti, janiwa suma aka constitución, ukhamaraki leyes, normas nacionales, jupanakaxa sum chiqanchaykapxiti. Jichha mayarakixa jilata Isaac, por ejemplo, kunatsa mayormente ruptura institucional uñt'ata, jichhürunakanxa uñjtanwa ministerios, viceministerios, direcciones. Por ejemplo, palt'añäni Ministerio de Economía, Yacimiento, uka tuqun, uka jilat ministronakaxa, jichhürunaka aka taqpach ministronakäkixa, ukanakaxa janiwa punk jist'arkapxiti asambleístas nacionales, diputados, senadores, uka jilat kullakanakarux. Más bien, jupanakax jist'antapxiw, jan fiscalizañapataki. Jichha ukatxa también jilatas asambleístas, ¿no? Aka senadores, diputados, jupanakaxa jawilltapxaraki aka ministronakarux jilata Isaac, yasta. Jan ukhamax ukar poniñ munstax jumasti, también interpelapxamay ukhamax jumanakax purt'anipxamay aka sesión ordinaria uka tuqur. A ver, avisamay pueblorux, sasapi jupanakax también jawillt'apxaraki. Jichha uka tuqunxa jilata Isaac, uka ministronakaxa janipi purkapxiti jilata Isaac, sino ya hasta chhaqhañampi. Entonces ukatwa jichhüruxa aka Bolivia markasanxa uñjasxixa ruptura institucional. Entonces ukapa ruptura utjix jilata Isaac, khitisa perjudicasix Bolivia markachirinak. Jichhürux janiwa utjiti una estabilidad economía. Janiwa utjiti el tema del combustible, el tema de la canasta familiar, la educación, la salud. Entonces, jiwasanakax jilat kullakanaka, wali ñanqhachatapi uñjastan, kunapachatixa utjixa ruptura institucional y ruptura constitucional, sasina jilata Isaac. Wali askiwa, anchitakiwa amt'ayistawa, pero naya akhamat amtxa mä pachaw mä dirigente, no, ex dirigente era, pasan. Anunakakisa aka ch'akhanak qhat nuwarasipxixa. Ukhamjamawa diputadonakaxa akuru ch'axwapxi, si jupax, ¿no? Ah, sí, está bien, hermano, saktaynax, ¿no? Ni kamsañjamakarkis. Kunapachatix jumax istaxa, amtayarak, no exactamente, no recuerdo bien, pero akham. Kuns amtxa, el presidente tiene que ser un boliviano, sí, constitucional, un boliviano. Pero en el anterior constitución del periodo republicano, sanay, el presidente debe ser un boliviano, pero de nacimiento. Ukham sana, jichha constitucionanxa, el presidente debe ser un boliviano. Janiw jisxiti, pero de nacimiento. Jichha constitucionan jisxiwa, ¿para quién es ser de nacimiento boliviano? Para ser militar, para ser policía. Ukapanit. Khiti policiaña, militarañ munchixa, tiene que ser boliviano de nacimiento. Khitis diputadoña, khitis diputadoñ munaspa, gobernador, sañänixa, solamente tiene que ser boliviano y no boliviano de nacimiento. Ukas utjarakiw, ¿no? Bueno, ukch'ita que nada tiene que ver, pero jumas saskayätaxa, jilata Delfino, ukat uka anchhit amtasktxa, ukham. A ver, juk'ampinaka wali amuyt'añaw aka ruptura constitucional y ruptura institucional. Markaxa sumpacha, anchhit sisna, kunjamsa, a ver, un ejemplo, kunapachati manq'a phayt'ataxa, wali suma qhatt'ataxa, ukata manq'a alt'asirixa, o utans phayt'astanxa, wali suma manq't'astanxa. Entonces, jiwasanakaxa, jay ukhamarakiw wali sumita katuqañasawa kuntima aka wakichäwinxa, kunati parlataki, jay ukax, ukat mayampi, mayampi jilata Delfino qhanañcht'akim sasa juparusa qhanañchayasktanxa. Porque yaqha mä anchhit sañäni, khititakis parlsnaxa, mä parlt'awayañänixa, es van a captar nomás el mensaje, el sentido. Kuntim parlaski uk, pero yaqhipaxa kunaymanaw radio ist'apxaraki, ukat jan jiwasaxa kun chuwis, natixa. A ver, juk'ampi jilata Delfino. Ukhamawa jilata Isaac. A ver, jichhürunakanxa, por ejemplo, aka Asamblea Legislativa, uka tuqun uñjaraktanwa aka Comisión Tierra Territorio uka tuqunxa, y hasta jach'anchi mä ley sayasnaw nayrjapachaxa, 157. Jichha uka tuqunxa aka señor Marín Covid jupaxa, ley takikipäwixarakipi Constitución Política del Estado Plurinacional. Porque qhanxaya Constitución Política del Estado Plurinacionalax sischixa, las tierras fiscales dotadas no serán puestas a la venta. Jichhüruxa aka ley INRA uka tuqumpix, jilata Isaac, jilat markachirinaka, churchistuxaya simple por oficio dotación. Así es. Jichha uka ley firmayañatakixa ejecutivompixa aka jilata comisión Marín Covid ukaxa, constitución jaqukipañapay, jani takikipkaspatix, jilata Isaac. ¿No ve? Así es, así es. Jichhaxa may irnaqapxarakiwa, por ejemplo, proyecto antibloqueo sasina. Ukaxa jichhaki, ¿no? Jichhakiraki, ¿no? Irnaqapxiwa, y hasta walpini aportapxi medios de comunicación, uka tuqunakansa, y hasta apuraki, apuraki, hasta akanaka bloqueapxaniw sasa, ¿no? Uka proyecto de antibloqueo wakiyapxi jichhürunakaxa, también es inconstitucional. La Constitución Política del Estado Plurinacional claramente también dice, ¿no? Puede haber manifestaciones. Jichha, uka manifestación, jilata Isaac, esa palabra nomás se tiene que interpretar. ¿Cómo vamos a manifestarnos? ¿No ve? Entonces, población boliviana, mediante su libre determinación colectiva, akham organizacionanakansa, Central Obrera Boliviana, uka tuqunsa, jilatas, kullakas, suyus, autoridades originarias, ukanaka sapxipi. Janirakis ist'xistutixa, como los hermanos chóferes wasürunakaxa, janirakis ist'xistut, jichha kamacharakiñänist, mä bloquearantañäni mäpita. Entonces, ese palabra de manifestación ya determina mayormente, pues, a la libertad que uno tiene que ver para defender sus intereses propios de la población boliviana, jilata Isaac. Así es, ukhamaw. Ukat maysa tuqitxa, a la víctima isnaxa, khititï mä, anchhita mä wawaxa ñuñt'asiñ munix, ¿no? Ukat wawaxa jani parlkitix, ¿no? Wawaxa jachi, ukat taykaxa ñuñt'ayix, porque taykax entiendewa de que akaxa leche munpacha, sí, wawaru ukat ñuñt'ayi. Chiqapuniraki wawaxa amuktxaraku. Si el gobierno, ¿qué hace? Markaxa, digamos, sartasïwipa, jachkaspas jay ukhamay wawjam, pero jani jachkitix, sino arsusï, ¿no? Thurkatï. Entonces, a estos, aka bloqueadornakaxa, ¿sabe qué? Perjudican, sí, ¿no? Perjudican. Por tanto, vamos a elaborar un proyecto de ley para que no perjudiquen, para que simplemente sean obedientes. Ya, jupanakaxa, ukhamaki ya qamasxapxañapas. Pero utji mä motivo. Paypachataki leyxa wakichatañapaw, porque kunats uka bloqueo, kunats sartasïwi utjxa por el incumplimiento. Jilata Delfino, pachaxatan, janiw amuyasxatätanti. Bueno, pues, ukhamaxa tukt'ayañataki, a ver, juk'ampi parlaskakiñäni, jawillt'atasktaw jilata Delfino, akxarunakana juk'ampi, hay que seguir hablando. Ukhamawa jilata Isaac, yuspagart'atätawa, akhama katuqt'apxista, ukata, wali jallallt'atawa aka la Radio San Gabriel, uka tuqur, mayampisa, jilat kullakanak purt'anitaskaniwa, aka Radio San Gabriel, uksa tuqur, porque utjistuwa kimsa proyecto de ley jach'añcht'añataki. Entonces, jach'añcht'atäniwa jilata Isaac, también jumarusa jawillt'atarakitawa aka proyecto de ley jach'añcht'añatak markachirinakar uñst'añatak, kunataki, janiw imnaqañasäkiti aka proyectos de ley, kunamatixa intereses partidarios jupanakax apnaqap imantasak, pero jiwasanakaxa janipi imantañasak. Sasina sarawixañäni jilata Isaac.